I awo, Cadochi Kock ku deporte. Despues ku Mayweather a bisa ku ta Bob Arum di Top Rank ta e problema, e promotor a kontestá Moneyman, Yam'é pa kobarde, e ta un galiña. Mundu henter sabi ku Pacquiao a aseptá tur e términonan pa e pelea. Pacquiao a firma i manda tur kos pa Mayweather, pero e no kier tuma den pa e pelea tuma lugar, ya ku e ta un galiña. Despues di 31 di yanüari ku ta e deadline, Pacquiao lo buska un pelea kontra Amir Khan i sigur nan ta pensa ku Mayweather ta mek tras di Cotto. P'esei e no ke bringa ku Pacquiao. Aña pasá ku un programa di training pa yuda nos peloteronan ku ta firmá e aña aki a sigui ku e programa i a logra haña material ku ayuda ku ayudo di diferente sponsor. Den presencia di tur e coachesnan e hoben peloteronan a ricibi e materialnan cu sigur ta un gran ayudo pa preparacion di nos peloteronan firma. Nos por a gradici sigur aworati cu nos sponsornan cu mayoria di nos materialnan cu a wordo bestel via di nos sponsornan cu pa nos por haci uzo di esaki durante nos preparacion di henter aña of di e off season cu e muchanan ta na Aruba. Dus mi ta kere awor aki nanan cu mas material nos por prepara e muchanan aki mas miho y mi ta kere tambe cu exito tambe nos lo por wak of nos por expect nos hungadónan ku por yega Grandes Ligas i esunnan ku ta bayendo skol tambe por desaroyá nan mes den nan estudio i por bin bèk bin aportá ku e deporte na Aruba. Ta papia pa e coaching staff sigur sigur. Mi ta kere maya e privilegio di hasi esaki i mi ta sumamente honrá ku mi por a representá e organisashon aki komo un lider i mi ta kere awor aki nan nos ta sumamente orguyoso ku via di e programa aki, dus Aruban Baseball Players parti mainta, nos por a firma un hungadó dor di e programa. Mi ta kere nos tin mucha hòmber ku a train ku nos aña pasá òf a kuminsá train ku nos via di un di e muchanan ku a invit'ele i por a yega na haya un kontrakt profeshonal i awor aki nan e aña aki ta bai hasi su debut na Merka i kual ku nos ta sumamente kontento djesei. I e aña aki, kuminsando kaba te ku ayera, nos ta tin un otro tryout importante tambe, ku un di nos muchanan tambe ku por probablemente den e siman ku ta binki tambe por hay un kontrakt ku por bai debutá tambe na Merka. Dus mi ta kere orguyosamente di henter e coaching staff i e gainan tambe ku ta aportá i ta yuda un ku otro ku por hasi esaki posibel. Bon for di awor éxito na tur nos pelotero tan peloteronan ora ku nan bai spring training. Ronnie, Francie.